Una corte de rosas y espinas, por Sarah J. Maas. Capítulo 25. Un rato después de que encontrara esa cabeza, Tamlin tuvo que partir hacia las fronteras y no quiso decirme a dónde iba ni por qué, pero pude intuir bastante por lo que no dijo. La plaga se arrastraba despacio y venía directamente desde otras cortes hacia la nuestra. Él no volvió esa noche, la primera vez que dormía fuera de la mansión desde que yo había llegado. Sin embargo, envió a Lucien para informarme que estaba vivo. Lucien había enfatizado esta última palabra lo suficiente para que yo durmiera terriblemente mal, incluso cuando una partecita mía estaba maravillada de saber que Tamlin se había molestado por informarme acerca de su paradero. Supe que estaba caminando por un camino que seguramente terminaría con mi corazón mortal hecho pedazos. Sin embargo, ya no podía detenerme. No había podido desde el día de los Nagas. Pero ver esa cabeza, los juegos que se jugaban en esas cortes, las formas en que todos jugaban con las vidas de otros, disponiéndolas como fichas sobre un tablero, hacía que cada vez que lo pensaba tuviera que esforzarme para mantener la comida en el estómago. Sin embargo, a pesar de la maldad que se arrastraba hacia nosotros, me desperté al día siguiente con el sonido de un violín alegre, y cuando miré por la ventana descubrí que el jardín estaba completamente adornado con cintas y serpentinas. En las colinas lejanas vi la construcción de hogueras y la preparación de los mástiles de mayo. Cuando le pregunté a Alice, averigüé que ella era un Urisk, así se llamaba su pueblo. Ella dijo, sin excepción: solsticio de verano. La celebración mayor era siempre en la corte verano, pero las cosas han cambiado mucho en estos tiempos, así que ahora tenemos una aquí también. Tú vas a ir. Verano. En las semanas que había pasado cenando con Tamlin y pintando y recorriendo las tierras de la corte junto a él, había llegado el verano. ¿Realmente creía mi familia que yo seguía de visita con una tía perdida hacía mucho tiempo? ¿Qué estaban haciendo? Si ese era el solsticio, habría una pequeña celebración en el centro de la aldea. Nada religioso, por supuesto, aunque tal vez los hijos de los benditos entraran al pueblo a tratar de convertir a los jóvenes. No una gran fiesta, solamente comida compartida, cerveza donada por la única taberna y tal vez algunos bailes. Lo único para celebrar era un día de descanso de los largos días de verano que se pasaban plantando y labrando la tierra. Por la decoración en el jardín veía que lo que iba a pasar en la corte primavera sería mucho más grande, mucho más emocionante. Tamlin no volvió en todo el día. La preocupación me carcomió a pesar de que me senté a pintar una imagen rápida, suelta de las cintas y serpentinas del jardín. Tal vez era egoísta y mezquino de mi parte, ya que la plaga había vuelto, pero yo deseaba en mi interior que el solsticio no requiriera los mismos ritos que la noche de los fuegos. No me permití pensar demasiado en lo que haría si Tamlin volvía a tener frente a él una línea de hermosas inmortales. Solamente a fines de la tarde oí la voz profunda de Tamlin y la risa de Lucien, parecida a un rebuzno, ecos que atravesaron un pasillo y llegaron a mi estudio de pintura. El alivio se me asentó en el pecho, pero cuando corrí al encuentro de los dos, Alice me arrastró al dormitorio. Me sacó la ropa manchada de pintura e insistió en que me pusiera un vestido azul de gasa con dibujos de flores de maíz y mucho movimiento. Me dejó el cabello suelto, pero le agregó una guirnalda de flores silvestres rosadas, blancas y azules alrededor de la cabeza. Tal vez me habría sentido infantil vestida así, pero en los meses que habían pasado desde mi llegada a la mansión, mi cuerpo ya no mostraba esos huesos agudos y las formas esqueléticas. Ahora era un cuerpo de mujer, el mío. Me pasé las manos sobre las curvas suaves, generosas de la cintura y las caderas. Nunca hubiera creído que algún día habría allí nada que no fuera músculo y hueso. Que el caldero me hierva, silbó Lucien cuando bajé por las escaleras. Tiene un aspecto decididamente fae. Yo estaba demasiado ocupada mirando a Tamlin, buscando heridas de cualquier tipo, cualquier señal de sangre o marca que pudiera haber dejado la plaga, para agradecer el cumplido de Lucien. Pero Tamlin estaba limpio, casi brillante, no llevaba armas y me sonreía. De donde fue había vuelto indemne. «Estás adorable», murmuró, y algo en ese tono suave me hizo querer ronronear.
Enderecé los hombros porque no tenía ganas de que él supiera cuánto me habían impactado sus palabras o su voz, o su bienestar evidente. Todavía no. Me sorprende que me esté permitido participar esta noche. Por desgracia para ti y tu cuello, respondió Lucian. Lo de esta noche es solamente una fiesta. ¿Te quedas despierto toda la noche inventando respuestas para el día siguiente? Le dije. Lucian me guiñó el ojo y Tamlin se rió y me ofreció su brazo. Tienes razón, dijo el alto lord. Yo era claramente consciente de cada milímetro en el que los dos nos tocábamos, de los músculos duros bajo la túnica verde. Él me llevó al jardín y Lucian nos siguió. El solsticio celebra el momento en que el día y la noche son iguales. Es un tiempo de neutralidad en el que todos se pueden soltar el cabello y disfrutar de ser inmortales. No somos altos lores o inferiores, eso no cuenta, solamente nosotros y nada más. Y se canta y baila y se bebe demasiada bebida, tintineó Lucian, interrumpiendo y caminando un poco más atrás que yo. Y mucha diversión, agregó con una sonrisa pícara. En realidad, cada roce del cuerpo de Tamlin contra el mío me hacía más difícil evitar el deseo de reclinarme sobre él, de olerlo y tocarlo y saber qué gusto tenía. Si él notó el calor que me subía por el cuello y la cara, si oyó mi respiración dispareja, no lo reveló y sostuvo mi brazo con fuerza mientras salíamos de los jardines y entrábamos en los campos que estaban más allá de la mansión. El sol empezaba su descenso final sobre el horizonte cuando llegamos a la mesa donde iban a realizarse los festivales. Traté de no mirar con la boca abierta a los inmortales que se reunían ahí mientras ellos me miraban a mí con la boca abierta. Nunca había visto tantos en un solo lugar. Por lo menos no sin el peso del hechizo. Ahora que mis ojos estaban abiertos al mundo, los vestidos exquisitos y las formas diminutas que se formaban y coloreaban y se reconstruían eran tan extrañas y tan diferentes unas de otras, y era tan maravilloso verlo. Sin embargo, la novedad de mi presencia junto al alto lord, fuera o no importante, pronto quedó atrás. Ayudada por un gruñido bajo de advertencia que dejó escapar Tamlin y que hacía que los demás se apartaran y se dedicaran a sus propios asuntos. Había una enorme cantidad de mesas con comida dispuestas a lo largo del borde más alejado de la meseta, y en un momento perdí a Tamlin mientras esperaba en línea para llenar mi plato. Eso me dejó sola para tratar de no parecer solamente un juguete humano del alto lord. Cerca de la enorme hoguera humeante empezó a sonar la música, violines y tambores, instrumentos alegres que me obligaron a seguir el ritmo con los pies en el pasto. Leve y llena de alegría y abierta, la hermana feliz de la sangrienta noche de los fuegos. Por supuesto, Lucien era excelente para desaparecer cuando lo necesitaba, así que bajo un sicomoro cubierto de faroles de seda y cintas brillantes, me comía a solas mis porciones de tarta de frutillas, tarta de manzana y tarta de arándanos, no muy distintas de las delicias de verano del reino mortal. La soledad no me importaba, no cuando estaba ocupada contemplando la forma en que brillaban los faroles y las cintas, las sombras que fabricaban a su alrededor. Tal vez esa sería mi próxima pintura. Y tal vez pintaría a los inmortales etéreos que se lanzaban a bailar en ese momento. Tantos ángulos y colores. Me pregunté si alguno de ellos habría sido modelo de los pintores cuyo trabajo había visto en la galería. Me moví solamente cuando necesité algo para beber. Cuando se hundió el sol bajo el horizonte, la meseta se llenó de inmortales. Del otro lado de las colinas empezaron a arder otras hogueras y el festejo de otras fiestas, y la música se filtró en las pausas de la nuestra. Me estaba sirviendo una copa de vino espumante, dorado, cuando finalmente noté a Lucien que espiaba por encima de mi hombro. Yo no me bebería eso si fuera tú. ¿Por? Dije, mirando el líquido lleno de burbujas con el entrecejo fruncido. ¿Vino de inmortales en el solsticio? Me recordó Lucien. Dije y olí un poco. No tenía perfume a alcohol. En realidad olía a veranos en el pasto, a baños en lagunas frescas. Nunca había olido nada tan fantástico. Lo digo en serio, dijo Lucien cuando me llevé el vaso a los labios. Levanté las cejas. ¿Te acuerdas de la última vez que ignoraste mis advertencias? Me señaló el cuello y yo le golpeé levemente la mano. También me acuerdo de que me dijiste que las frutas de brujas eran inofensivas y después, como nada, estaba delirando y no conseguí ponerme de pie.
dije, recordando una tarde de hace algunas semanas atrás. Había tenido alucinaciones durante horas después de eso, y Lucien se había muerto de risa, tanto que Tamlin lo había arrojado dentro de la laguna de los reflejos. Mené la cabeza para sacarme de encima la idea. Hoy solamente yo quería dejarme el cabello suelto. Por hoy que se fuera al diablo la cautela. Quería olvidar la plaga que flotaba sobre los bordes de la corte y amenazaba tanto a mi alto lord como a sus tierras. ¿Y dónde estaba Tamlin de todos modos? Si hubiera habido alguna amenaza, sin duda Lucien lo hubiera sabido, y sin duda los dos habrían cancelado la celebración. Bueno, esta vez lo digo en serio, dijo Lucien, y puse la copa fuera de su alcance. Tam me despellejaría si te descubriera bebiendo eso. Ay, siempre al cuidado de tus propios intereses, dije, y tomé un poco del líquido que había en el vaso. Fue como si dentro de mi cuerpo estallaran cientos de fuegos artificiales y me llenaran las venas de estrellas. Me reí en voz alta y Lucien gruñó. Humana tonta, siseó. Pero le habían arrancado el hechizo. El cabello castaño rojizo ardía como metal caliente y el ojo púrpura humeaba como una forja sin fondo. Eso era lo que quería pintar. Voy a pintarte, dije y solté una risita. Sí, cuando las palabras salieron de mi boca. Ay, el caldero me hierva y me fría, musitó él y volví a reírme. Antes de que él pudiera detenerme, me había bebido otra copa de vino de inmortales. Era la cosa más gloriosa que hubiera probado nunca. Me liberó de lazos que nunca había sabido que existieran. La música se convirtió en la canción de una sirena. La melodía era un imán para mí y no podía resistirme frente a su embrujo. Saboreé en cada paso la humedad del pasto bajo los pies desnudos. No recordaba el momento en que había perdido mis zapatos. El cielo era un remolino de amatista de 2 colores, zafiro y rubí. Todos esos tonos giraban dentro de una última laguna de ónix. Deseaba tanto nadar en ella. Quería bañarme en esos colores y sentir las estrellas cuando me titilaran entre los dedos. Tropecé, parpadeé y me descubrí de pie en el borde de la pista de baile. Un grupo de músicos tocaban instrumentos inmortales. Yo me amaqué sobre los pies mientras miraba bailar a los inmortales, que se movían en círculo alrededor de la hoguera. No era un baile formal, era como si estuvieran tan sueltos como yo. Libres. Los amaba por eso. Mierda, Feira, dijo Lucien y me tomó del hombro. ¿Quieres que me mate tratando de impedir que insertes tu pellejo mortal en otra roca? ¿Qué? Dije y me volví hacia él. Todo el mundo giraba conmigo, delicioso y embriagador. Idiota, dijo él cuando me miró a la cara. Borracha idiota. El tempo se oía con mayor rapidez. Quería estar dentro de la música, quería cabalgar en esa velocidad y tejer algo entre las notas. Sentía profundamente la música a mi alrededor como una cosa viva, una cosa que respiraba. Era maravilla, alegría y belleza. Basta, Feira, dijo Lucien y me volvió a tomar el brazo. Yo había estado bailando y alejándome de él y mi cuerpo seguía amacándose, seguía respondiendo a la llamada del sonido. Basta, basta de ser tan serio, dije y me lo quité de encima. Quería oír la música, quería oírla tal como salía, caliente de los instrumentos. Lucien dijo una mala palabra y yo estallé en movimiento. Me deslicé entre los que bailaban haciendo girar la falda. Los músicos sentados, enmascarados, no me miraron cuando salté frente a ellos, bailando en el lugar. Sin cadenas, sin límites. Solamente yo y la música, baile y baile. No era inmortal, pero era parte de esa tierra y la tierra era parte de mí, y me hubiera bastado bailar sobre ella durante el resto de mi vida. Uno de los músicos levantó la vista del violín y me detuve. El sudor le bajaba por la robusta columna del cuello cuando apoyó el mentón en la madera obscura del violín. Se había levantado las mangas de la camisa y se le veían los musculosos como cuerdas a lo largo de los antebrazos. Una vez me había dicho que le hubiera gustado ser músico itinerante en lugar de guerrero o alto lord. Ahora que lo oía tocar, supe que hubiera ganado fortunas con eso. Lo lamento, Tam, jadeó Lucien, que había aparecido desde alguna parte.
La dejé sola un momento en una de las mesas de comida y cuando la encontré estaba bebiendo el vino y... Tamlin no dejó de tocar. Con el pelo dorado húmedo de sudor estaba maravillosamente atractivo, aunque no le veía la mayor parte de la cara. Me mostró una sonrisa salvaje cuando me puse a bailar frente a él. «Yo la cuido», murmuró por encima de la música y sentí que brillaba y mi baile se hizo más rápido. «Ve a disfrutarlo». Lucien huyó. Grité por encima de la música. «No necesito que nadie me cuide». Lo único que quería era girar y girar y girar. Es verdad, dijo Tamlin sin equivocarse jamás en la música. Cómo bailaba su arco sobre las cuerdas, los dedos fuertes y firmes, ninguna señal de las garras que yo había dejado de temer. «Baila, Feyra», me susurró. Así que bailé. Estaba suelta, giraba y no sé con quién hablaba, o no sé con quién bailaba, o qué aspecto tenían los que estaban alrededor. Sabía solamente que me había transformado en la música y el fuego y la noche y que nada podía detenerme. En todo ese tiempo Tamlin y sus músicos tocaron una música tan alegre que no creo que el mundo fuera capaz de contenerla. Me mostré frente a él, mi lord inmortal, mi protector y guerrero, mi amigo, y bailé frente a él. Él me sonreía y yo no dejé de bailar ni siquiera cuando se levantó de su asiento y se arrodilló frente a mí en el pasto y me ofrecía un solo de violín. La música solamente para mí, un regalo. Él siguió tocando, los dedos rápidos y duros sobre las cuerdas del violín. Mi cuerpo se contorneaba como el de una serpiente. Levanté mi cabeza al cielo y dejé que la música de Tamlin me llenara por completo. Sentí una presión en la cintura y me arrastraron los brazos de alguien de vuelta hacia la pista de baile. Me reí con tanta fuerza que creí que iba a reventar. Y cuando abrí los ojos descubrí a Tamlin que me hacía girar una y otra vez. Todo se convirtió en un borrón de color y sonido, y él era el único objeto dentro de eso, sosteniéndome en la cordura, dentro de mi cuerpo que brillaba y ardía en todos los lugares en que él lo tocaba. Me llené de sol, fue como si nunca antes hubiera experimentado el verano, como si nunca hubiera sabido quién estaba esperando para surgir de ese bosque de hielo y nieve que había sido mi vida. No quería que terminara, no quería irme jamás de esa colina. La música terminó y ya sin aliento levanté mi mirada hacia la luna, y la luna estaba a punto de ponerse. El sudor me corría por todo el cuerpo. Tamlin, que también había perdido el aliento, me tomó la mano. El tiempo pasa más rápido cuando estás borracha por tomar vino de inmortales. No estoy borracha, dije y resoplé. Él rió solamente y me llevó lejos de la pista de baile. Hundí los talones en el suelo cuando nos acercamos al borde de la luz del fuego. Están empezando de nuevo, dije y señalé a los que bailaban que volvían a reunirse frente a los músicos, que habían descansado un rato. Él se inclinó hacia mí. El aliento me acarició la oreja cuando susurró. «Quiero mostrarte algo mejor». Dejé de resistirme. Me llevó hacia abajo guiándome a la luz de la luna. Los caminos que elegía, fueran los que fuesen, estaban pensados para mis pies descalzos, porque solamente el pasto suave me tocó las plantas. Pronto hasta la música quedó atrás, reemplazada por el suspiro de los árboles en la brisa de la noche. «Aquí», dijo Tamlin y se detuvo en el borde de una pradera vasta. Apoyó la mano en mi hombro mientras los dos mirábamos alrededor. El pasto alto se movía como agua mientras lo que quedaba de la luz de la luna bailaba sobre él. «¿Qué?» Suspiré, pero él se llevó un dedo a los labios y me hizo señas para que mirara. Durante unos minutos no pasó nada. Después, desde el otro lado de la pradera salieron flotando docenas de formas brillantes que atravesaron el pasto como espejismos de luz de luna. Ahí fue cuando empezó el canto. Era una voz colectiva, pero dentro de ella había un lado masculino y uno femenino, dos lados de la misma moneda, y se cantaban uno al otro en una llamada y una respuesta. Me llevé la mano al cuello cuando la música se elevó y las formas bailaron, etéreas y fantasmales. Bailaron un vals a través del campo, nada más que delicados rayos de luna. ¿Qué son? Susurros de sueños, espíritus de aire y luz, dijo él con suavidad. Vienen a celebrar el solsticio. Son hermosos.
Los labios de él me rozaron el cuello mientras me murmuraba contra la piel. «Baila conmigo, Feira». ¿En serio? Me di vuelta y descubrí que él tenía la cara a centímetros de la mía. Él dejó escapar una sonrisa lenta. En serio. Como si yo fuera leve como el aire, me llevó a una danza rápida. Casi no recordaba los pasos que había aprendido en la infancia, pero él lo compensó con su gracia salvaje, sin tropezar, con una sensibilidad para ver que yo estaba por tropezar antes de que lo hiciera mientras bailábamos por el campo lleno de espíritus. Me sentía tan liviana como la pelusa de diente de león. Él era el viento que me llevaba por el mundo. Y me sonreía y descubrí que le estaba devolviendo la sonrisa. No necesitaba fingir, no necesitaba ser nada más que lo que era en ese momento. Un círculo que giraba sobre la pradera mientras los susurros de sueños nos bailaban alrededor como docenas de lunas. Nuestra danza se hizo más lenta y nos quedamos de pie, sosteniéndonos el uno al otro mientras nos amacábamos al ritmo de las canciones de los espíritus. Él me apoyó el mentón en la cabeza y me acarició el cabello. Los dedos me tocaron la piel desnuda del cuello. Feira, me susurró sobre la cabeza. Hacía que mi nombre sonara bello. Feira, susurró de nuevo, no como una pregunta, sino como si disfrutara decirlo. Con tanta rapidez como habían aparecido los espíritus, se desvanecieron llevándose su música con ellos. Parpadeé. Las estrellas se estaban borrando y el cielo se había puesto de un color entre gris y púrpura. La cara de Tamlin estaba cerca, muy cerca de la mía. Casi amanece. Asentí paralizada por él, por su olor y su presencia. Así, a mi lado. Me estiré para tocar la máscara. Era tan fría a pesar de que la piel por debajo estaba enrojecida, encendida. Me tembló la mano y jadeé cuando le toqué la piel de la mandíbula. Era suave y estaba caliente. Él se lamió los labios, la respiración tan irregular como la mía. Los dedos recorrieron de nuevo el plano de la parte inferior de mi espalda y lo dejé acercarme a él hasta que los dos cuerpos se tocaron y el calor que salía del suyo se filtró en el mío. Tuve que inclinar la cabeza hacia atrás para verle la cara. Tenía la boca atrapada entre una sonrisa y una mueca de dolor. ¿Qué? Pregunté y le apoyé una mano en el pecho, lista para empujarlo y alejarme. Pero la otra mano de él se me deslizó bajo el cabello y se me ubicó en la base del cuello. Estoy pensando que tal vez te bese, dijo él con tranquilidad, con intensidad. Hazlo entonces. Me sonrojé ante mi propio coraje. Pero Tamlin no contestó. Solamente rió con esa risa aireada y se inclinó hacia mí. Sus labios rozaron los míos, suaves y tibios, buscando. Él retrocedió un poquito. Seguía mirándome y le devolví la mirada cuando me besó de nuevo, con más fuerza, pero no de la forma en que antes me había besado el cuello. Volvió a retroceder más lejos esta vez y me miró. ¿Eso es todo? Quise saber y él se rió y volvió a besarme con más furia. Yo le pasé las manos alrededor del cuello, lo acerqué a mí, me apreté contra él. Las manos de él me recorrieron la espalda, pasearon sobre mí jugando, por el cabello. Me tomaron la muñeca como si no consiguiera tocar lo suficiente de mí. Soltó un gruñido bajo. Ven, dijo besándome la frente. Nos lo vamos a perder si no nos vamos ahora. ¿Mejor que los susurros de sueños? Pregunté, pero él se limitó a besarme las mejillas, el cuello y finalmente los labios. Lo seguí entre los árboles a través del mundo cada vez más iluminado. La mano de él era sólida, inconmovible alrededor de la mía cuando atravesamos las ondas de niebla que frotaban bien abajo, cerca del suelo, y cuando me ayudó a subir una colina desnuda cubierta de rocío. Nos sentamos juntos en la cima y escondí mi sonrisa cuando Tamlin me puso un brazo alrededor de los hombros y me acercó a su cuerpo. Yo le apoyé la cabeza contra el pecho mientras él jugaba con las flores de mi guirnalda. En silencio miramos con atención el mundo grande que se extendía, verde, ondeado frente a nosotros. El cielo cambió de color y las nubes se llenaron de luz rosada. Después, como un disco brillante demasiado intenso y demasiado claro para que las palabras pudieran describirlo, el sol se deslizó sobre el horizonte y bañó todo con oro.
Era como ver nacer al mundo y nosotros éramos los únicos testigos. El brazo de Tamlin se tensó a mi alrededor y él me besó la parte superior de la cabeza. Yo retrocedí y levanté la vista para mirarlo. El oro brilló en sus ojos que ardían con la luz del sol naciente. ¿Qué? Mi padre me dijo una vez que tenía que dejar que mis hermanas imaginaran una vida mejor, un mundo mejor, y yo le dije que eso no existía. Le pasé el pulgar por la boca, maravillada, y mené la cabeza. Nunca entendí por qué no conseguía creer que fuera posible. Tragué saliva y bajé la mano. Hasta ahora. A él le tembló la garganta. Esta vez el beso fue profundo, intenso, lento y cuidadoso. Dejé que el alba se me abriera por dentro. La dejé crecer con cada movimiento de los labios de Tamlin, con cada roce de su lengua contra la mía. Las lágrimas me ardieron bajo los ojos cerrados. Era el momento más feliz de mi vida.